Ҫамрӑк, хитре тата пултаруллӑ 16 пӗчӗк фотомодель ҫак кунсенче Шупашкарти «Детки» журнал ирттернӗ проектра тӗп парнешӗн тупӑшрӗ. Ҫӗнтерӳҫӗ ятне кам тивӗҫнине сире те пӗлтерес терӗмӗр. Кунта пуҫтарӑннӑ пӗчӗк шӑпӑрлансене чӑн-чӑн артистсемпе танлаштарма пулать. 3 уйӑх ытла вӗсем сцена ҫинче утма, хӑйсен кӑмӑл-туйӑмне сӑн ӳкерчӗкре кӑтартма тата тӗрлӗ ӑсталӑх класӗнче хутшӑнса пултарулӑхне туптама вӗреннӗ. Сейчас вот в проекте фотомодели по-детски. Ку ачасем сценӑран пӗрре те хӑрамаҫҫӗ. Вӗсен малтанхи сӑн ӳкерчӗкӗсене танлаштарсан тӳрех паллӑ мӗнле улшӑнусем пулса иртни. Сӑн ӳкерттернӗ чухне пӗр-пӗр сӑнара уҫса парасси тата кӑмӑл-туйӑма сӑн-питре хусканура палӑртасси чи йывӑрри шутланать. Калӑпӑр, савӑннине е кӳреннине чӑнлӑхри пек кӑтартасси пӗрре те ҫӑмӑл ӗҫ мар. Александра Петрова проекта хутшӑнса чылай ҫӗннине пӗлтӗмӗр тет. Кунта йывӑрлӑхсене ҫӗнтерсе малалла талпӑнма вӗрентнине палӑртать вӑл. Илья Фирсова вара подиум тӑрӑх утма килӗшнӗ. Шӑпах вӑл проектра иккӗмӗш вырӑн йышӑнчӗ. Малашне вӑл «Детки» журналӑн хуплашкине илемлетӗ. Тӗп парнене вара 30 000 тенке ҫамрӑк фотомодель Арина Авксентьева ҫӗнсе илчӗ.